Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfiup Siumumit politikerit nuimasut pingasut aalisariutinik pisinissaannut katillugit 800.000 koruunit missaanik tapiissuteqarfigineqarnikuunerat aviisi Sermitsiaq allaaserinnippoq. Aalisariut una tassaavoq Puka 770. Politikerillu aalisarnermik aamma inuussutissarsiuteqartut pisinissaminnut Nunatta Karsianiit taperneqarsimapput. Siumumi siulittaasup tullia aamma aalisarnermut naalakkersuisuusimasoq Karl-Kristian Kruse aalisariummik nutaamik Puka 770-imik pisinissamut 332.000 koruuninik siorna tapiiffigineqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisuusimasoq alla Nikkulaat Jeremiassen Puka 770-imik pisinissamut 265.000 koruuninik 2016-imi tapiiffigineqartoq aviisi aamma allappoq. Henrik Fleischer Inatsisartut aalisarnermut ataatsimiititaliaani maannakkut siulittaasuusoq Puka 770-imik nutaamik pisinissamut 200.000 koruuninik 2016-imi aamma tapiiffigineqarpoq. Inatsisit malillugu Namminersorlutik Oqartussat aalisartut aalisariummik pisinissamut tapiisinnaapput. Tapiinermi ilaatigut siunertaavoq sinerissap qanittuani aalisarnissamut aalisarnerup piorsarnissaanut kiisalu misiligummik aalisarnissamut aalisariutit ataavartumik taarserneqarnissaanut nutarterneqarnissaanullu aningaasatigut tapiinerunissaq. Tapiisarnermut qinnuteqaatit allaffissornikkut suliarineqarlutillu aalajangiiffigineqartarmata politikkikkut akuliuffigineqanngitsut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nittartakkamini allappoq. Taamaakkaluartorli politikerit inatsisinik sinaakkuseeqataasut qinnuteqarnerminni immikkut sullinneqarsinnaanerat eqqumaffigineqartariaqartoq peqquserluttuliortarnerup pinaveersaartinnissaanut suliniaqatigiiffiup Transparency International Greenlandip erseqqissaatigaa. Aalisartummi tapiiffigineqarsinnaanermut inatsisip tamanut naligiimmik atuutsinneqarnersoq misissorneqarnissaa suliniaqatigiiffiup noqqaassutigaa. Siumumi politikerit nuimasut 800.000 koruunit nalinganut tapiiffigineqarnerat ilumut malittarisassat malillugit suliarineqarsimanersut kukkunersiuinermik ataatsimiititaliap imaluunniit Inatsisartut Ombudsmandiata misissorsinnaagaat Transparency International Greenlandip oqaatigaa. Loven er lige for alle, og den Inatsisit tamanut naligiissitsisuuvoq tamanullu atuuttussaalluni. Taamaammat Transparency International Greenlandiminngaanniit innersuussutigaarput inatsit tamanut atuutsinneqarnersoq misissorneqarnissaa. Qinnuteqaatit tamarmik assigiimmik suliarineqartarpat? Qinnuteqartut allat politikerituulli amerlatigisunik taperneqartarpat? Inatsisit avaqqullugit suliaqartoqarsimanngitsoq Karl-Kristian Kruse, Nikkulaat Jeremiassen, Henrik Fleischerilu Sermitsiamut oqaatigaat tamarmik aalisarnermik inuussutissarsiuteqaramik taperneqarnertik ajortussaqanngitsoq oqariartuutigaat. Taamaammallu pineqartut misissuisoqarnissaanik noqqaassuteqartariaqartut Annette Hofferip oqaatigaa. Og hvis de ikke mener, de har gjort noget forkert, Isumaqarunik kukkusimanatik taava inatsisit tamanut naligiimmik atuutsinneqarnersut assigiimmillu ingerlatsisoqarnersoq misissorneqarnissaanut tapersiisariaqarput. Taamatullu misissuisoqarnissaanut siulliit ilaattut tapersiisariaqaraluarlutik. Inatsisartutut naalakkersuisutullu inatsisiliornermi sinaakkusiisinnaagaanni inatsisissap ilusissaanik sunneeqataasoqartarpoq. Tamannalu aamma atornerlunneqarsinnaasoq Annette Hoffer nassuiaavoq. Hvis man stiller nogle betingelser. Nammineq piumasaqaatinik sinaakkuseeqataasimagaanni naggataatigullu ajornannginnerusumik piumasaqaatit tunngavigalugit qinnuteqaateqarsinnaagaanni taava atorfimmik atornerluineruvoq. Inatsimmullu sunneeqataasinnaaneq aamma atornerlunneqassaaq. Politikerilli nuimasut innuttaasut allat assigalugit qinnuteqaraangata qinnuteqaatinik suliaqartussat immikkut sullissisinnaanerat eqqumaffigineqartariaqartoq peqquserluttuliornermut pinaveersaartitsisut oqaatigaat. Det, man kan gøre, det er Suliarinnittussat arlariinnut siammarterneqarsinnaapput, sulisup ataatsip qinnuteqaatit kisimiilluni suliarissanngilai. Taamaaliornikkut inuup ataatsip sunnerneqarpallaannginnissaa anguneqarsinnaavoq. Misissuisoqarnissaalu politikerit ukua pingasut tapiiffigineqarsimasut taperserpaat. Nikolaj Jeremiassen Henrik Fleischerilu Puka 770-isinissaminnut inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut immikkoortortaqarfimmiit 2016-imi tapiiffigineqarput. Taakkua katillugit 462.000 koruuninik tapiiffigineqarlutik. Umiatsiarsinissamut tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarnerat ilumut naapertuilluartumik ingerlasimanersoq misissuiffigeqquneqarpoq. Tamannalu Nikolaj Jeremiassenip tapersersorpaa. Inuup kialluunniit qinnuteqarnissamut piumasaqaatinik naammassinnissinnaasup pisinnaatitaaffigivaa taamatut sumilluunniit qinnuteqassalluni. Umiatsiaannaanngillat nunatsinni periarfissat taamaattut. Aamma kukkusimasutut misigisimannginnama taamaaliorniarunik taamaalioriannguarlik. Tassa taava misissuerusuttoqarpat misissuisoqarniarli? Tassa misissuisoqarniarli. Siunersortillu assigiinngitsut tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarniaraanni aqqusaarneqartartut Henrik Fleischerip erseqqissaatigaa. ISU-p nammineq atorfilittaasa kikkuugaluarnerpullu. Kikkut akuerineqassanersut, akuerineqassannginnersut, aamma siunnersortit KNAPK-miittut Namminersornerullutik Oqartussat ataani siunnersortaatitaasut taakku malitassatik malillugit siunnersuisarput. ISU tassaavoq inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut immikkoortortaqarfik. Inuussutissarsiutitullu atugassatut umiatsiaararsisoqassappat, nammineq illuliortoqassappat imaluunniit nunami suliffeqarfiuteqaraanni nutarteriniarlunilu tapiissutinik qinnuteqarfigineqarsinnaalluni. Karl-Kristian Kruse misissuisoqarnissaanik tapersersuivoq naammassineqapallannissaalu neriuutigalugu taamaakkaluartorli. Pisariaqanngitsumik misissuinermi aningaasat atorneqartartut neriuppunga taakkua misissuititsinissamut pisaateqartut eqqunngitsumik qassikkiititsiarnermik misissuititsinerput akilertikkumaarpaa nammineq. Umiatsiaq 6 meterimiit takineruppat aalisariutimullu taperneqarusukkaanni 40 procentia inuussutissarsiutitigut tapersiisarnermut immikkoortortaqarfimmiit tapiiffigineqarsinnaavoq. 60 procentilu nammineq aalisartup akilertussaavaa. Tamannalu aamma tunngavigalugu aalisartutut qinnuteqarsimalluni Karl-Kristian Kruse nassuiaavoq. Akissarsiornera pillugu, akissarsiaqarnera pillugu qinnuteqarnikuunngilaq, aalisartut isertakkat tunngaviusussaapput qinnuteqarnermi. Aalisarnera malillugu ineriartornermi taakku qinnuteqaatit pinikuupput. Politikerit tapiissutinik pissarsisimasut Inatsisartuni ilaasortaanikuugamik naalakkersuisuunikuugamillu umiatsiat namminneq akilersimasinnaagaluaraat innuttaasut Facebook aqqutigalugu oqallisiginnipput. Nalilersuisariaqartartoruna imminut akilersinnaanersoq. Qanoq akissaateqaraanni suna qanoq imminut akilersinnaava? Inatsisartunut akissaatit poraartuutissaanngillat. Aammalu taamatut angitigisumut angallammut soorlu 700.000 tungaanut ingerlasumik naleqarpata Inatsisartuni akissarsiat akilersuutigineqarsinnaanngillat. Taava tassa Grønlandsbankimi atorniarsimasinnaanngilatit? Grønlandsbank, aap, erniaqarpoq. Atoraanni erniaqangaatsiarpoq, soorlu oqartunga. Oqimaaqatigiissaagassaavoq taamatut atorniaruma kaasarfimmiukka inuuniarnissannut naammappat. Inuit Ataqatigiit tapiissutit tunniunneqarnerisa suliarineqarneranni assigiinngitsoqarsorigamikku Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaat suliassamik sukumiisumik misissuisikkusukkaat aviisi Sermitsiaq aamma allappoq. Pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni inissinneqannginnamik utaqqisuniittariaqartarput. Pineqaatissinneqarsimasunut utaqqisuniittarnerat inatsisilerinermut ministereqarfimmit misissorneqalereersoq inatsinut tunngasunut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisuniittut kinguaassiuutitigut atornerluisimasunut pineqaatissinneqarnissaanut salliunneqartarneri inatsisinut tunngasunut naalakkersuisumit nuannaarutigineqarpoq. Isumaqarpormi meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pinerluttuliortoq aqqusinermi naapittassanngikkaat. Martha Abelsen peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut sivisunerusumik pineqaatissinneqartalernissaanik inatsisilerinermut ministerimut Nick Hækkerupimut kissaateqarnikuuvoq. Taama kissaateqarneranut atatillugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni qanoq inissaqarnerulersinnaanersoq ilanngullugu misissorneqarnissaa pissusissamisoortoq oqaatigaa. Suliarlu taanna inatsisilerinermut ministereqarfimmi suliarineqalereersoq Martha Abelsen allakkatigut akissuteqarnermini KNR-imut allappoq. Peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut pineqaatissinneqartarnerat sivitsorneqarnissaanik Naalakkersuisut inatsisilerinermut ministerimut Nick Hækkerupimut kissaateqarnerannut atatillugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni qanoq inissaqartitsinerulertoqarsinnaaneranik misissuinissaq pissusissamisoorpoq. Suliarlu taanna inatsisilerinermut ministereqarfimmit suliarineqarluni ingerlanneqalereerpoq. Aamma sulisunik Danmarkimeersunit ikiorserneqarneq taavalu aningaasarsiat sulinermilu atukkat pitsanngorsarnerat pinerluttunik isumaginnittoqarfiup tatigineqarneranit ikiorsiissutaasinnaasut Martha Abelsenip inatsisilerinermut ministerimut ilanngullugu innersuussutiginikuuaa. Meeqqat kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut pinerluttuliortoq sumiluunniit takugaangamikku kingullerlutsitseqqittarput. Taamaattumik suliaq massakkorpiaq sapinngisarput tamaat iliuuseqarfigisariaqarparput. Taama Inuit Ataqatigiinnit isumaqarput. Tassungalu atatillugu pinerluuteqarsimasut singernermigut elektroniskiusumik nalunaarsuuteqartalernissaat Kangerlussuarmilu inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqarnissaanik siunnersuuteqarput. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisut maanna 64-iusut utaqqinerminni inuiaqatigiinni angalaaginnarnerat akuerineqarsinnaanngitsoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Det er rigtig traumatiserende for børn. Meeqqammi kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut pinerluttuliortoq sumiluunniit takugaangamikku kingunerlutsitseqqittarput. Taamaattumik massakkorluinnaq tamanna sapinngisarput tamaat iliuuseqarfigisariaqarparput. Taamaammat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisoqartarunnaarnissaa anguniarlugu maani Kangerlussuarmi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqarnissaa Inuit Ataqatigiinnit siunnersuutigaat. Det er selvfølgelig noget, der koster penge, og det Soorunami aningaasanik akeqartussaavoq, taamaammat tamanna inatsiseqarnermut ministerimut qaqissavarput, tassungalu tunngatillugu apeqquteqarfigissallugu. Pineqaatissinneqarsimasunulli inissiisarfinni inissaaleqineq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Sulisussarsiornerli aamma ajornartorsiutaavoq. Kangerlussuarmilu inissiisarfiugallartussamik pilersitsisoqassappat qanoq sulisussarsiortoqassanersoq aperigatsigu ima akivoq. Hvis man politisk synes, at det er vigtigt at få nedbragt den her venteliste, så kan man også godt finde en løsning. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisoqartarunnaarnissaa politikkikkut pingaartinneqarpat aaqqiissutissamik ujarlertoqarsinnaavoq. Jeg er jo den eneste, der kan nå det håndtag der. Taamaammat taassuma saniatigut pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissamik tungaanut singernermikkut elektroniskiusumik, tassa kalunnermik nalunaarsorneqartalernissaat Aaja Chemnitz Larsenip aamma siunnersuutigaa. Vi har foreslået helt konkret, at der bliver fodlænker. Sakkukinnermik pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinnagit elektroniskiusumik singernequteqartitaasalernissaat siunnersuutigaarput. Angerlarsimaffinni singernequteqarlutik pineqaatissinneqartalernissaat periarfissanngussasoq soorunalimi nakkutigineqarlutik. Inatsiseqarnermut ministerip Nick Hækkerupip peqqarniitsumik pinerluuteqarsimasut pineqaatissinneqartarnerat sivitsorniarlugu pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni inissaqarnerulernissaq misissorneqassasoq oqaatigaa. Tassa naammaleqaaq, altså det er simpelthen nok er nok. Tamannali naammanngitsoq amerlanerusunillu aningaasaliisoqartariaqartoq aamma inissiisarfinni piaartumik pilersitsisoqartariaqartoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Fordi vi er nødt til at have en løsning her og nu. Pissutigalugu massakkorluinnaq aaqqiissuteqartariaqaratta taamaattumik iliuuserisinnaasat taakku maanna ingerlanneqartariaqalerput. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimasut illoqarfinni qulingiluaniittut nunaqarfinnilu sisamaniittut inissiisarfimmiilernissaminnut utaqqipput. Pisortat suliffeqarfiutaanni sulisut ernereernermi sulinngiffeqarnerminni piffissaq tamaat pisartagaqartinneqartarput. Namminersortunili sulisut assinganik pisinnaatitaaffeqanngillat. Atugassarititaasut assigiisaarniarlugit namminersortunik sulisuinullu erninermusiaqartitsinissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamik Naalakkersuisut siunnersuuteqarput. Siunnersuut Inatsisartunit akuerineqassappat suliffeqarfiit namminersortut akileraarnermikkut sulisumik erninermusiaqartitsinissaanut aningaasartuutimik matussusernissaanut aningaasaateqarfimmut qinnutigisinnaalissavaat. Suliffeqarfiutillit sulisoqarnermut akitsuutinut akiliisarput taanna akitsuut qaffanniarneqarpoq. Qaffaataalu 19 millioner koruunit aningaasaateqarfimmut ukiumut nakkartinneqartassapput. Taamaaliornikkut suliffeqarfiit namminersortut sulisuilu erninermusiaqalernissaanut akissarsiaasa 80 procentiisa matussusernissaanut aningaasaateqarfimmut qinnutigisinnaalissavaat. Namminersortunik tunut sulisuinullu erninermusiaqartitsinissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamik pilersaartoqarnera namminersorluni nujaleriffiutillip Elisa Pikkip tusarluarpaa. Namminermi suliffeqarfiutini erninnginnermini matugallartariaqarsimavaa. Etagesappat imaluunniit saalisaanngorlugit. Elisa Piki marlunnik meeraqarpoq. Namminersortutullu 2014-imili nujaleriffiuteqarpoq. Det var jo min store drøm at åbne min. Namminermi nujaleriffiuteqarnissara sinnattoriuaannarnikuuara. Matusussanngormallu ajussutigigaluarpara. Kisianni aamma erninerma kingorna sulinngiffeqarnissannut qilanaarlunga. Taamaattumik nuannequteqarlunilu aappaatigooqarpoq. Aappassaanik naartulluni Elisap suliffeqarfiutini matugallartariaqarsimavaa. Taannami qanoq ilioruni pitsaanerunersoq akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut paasiniarpaa. Inuussutissaqarniarunilu nujalerisarfiutini matugallarsinnaagaa siunnersortippoq. Jeg havde forventet, at Kommunimit pisartagassakka annertunavianngitsut ilisimareerpara, siornatigut ernereernermi pisartagaqarnikuugama. Taamaammat qanoq pisartagaqarnissara naatsorsukannereernikuuara. Taamaammat suliffeqarfiutini siorna matuaa qaammatillu pingasut kingulliit nujalerisutut allami atorfeqarluni. Erninermusianili ikinaarpai. Når man nu har tjent, som man gør som selvstændig. Namminersortutut isertitaqarsinnarluni allaanngilaq immaqa ilinniartunngoqqilluni. Det var ligesom at blive elev igen. Elisap kommunimit qaammammut erninermusiai 8000 koruunit missaanniipput. Namminersortunut sulisuinullu erninermusiaqartitsinissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamik siunnersuut akuerineqassaguni juulip aallaqqaataani 2021-mi atuutilissaaq. Aningaasaateqarfiliornikkut sumiluunniit sulisuuguit, pisortanit sulisuuguit soorunalimi qulakkiikkat, fagforening tunngavigalugit qulakkiikkat atorneqartarput. Kisianni uani aningaasaateqarfiliornikkut minnerpaaffiliisoqassaaq aningaasat isertitat, qanoq immaqa tigummiinnarlugit sulinngiffeqartoqarsinnaanerat. Elisa Piki sulinngiffeqarnermini uimi isertitaanut isumalluuteqartariaqartarsimavoq. Namminersortulli pisortani atorfeqartut assigalugit pineqartarnissaat kissaatiginartippaa. Det mest aktuelle vil jo nok være Suliffeqarfiuteqarluni arlaatigut taperneqarsinnaaneq piukkunnarnerpaassasoraara, uagummi aamma akileraartartuuvugut. Taamaammallu aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnialernera Elisap tusarluarpaa. Jeg synes, det lyder fantastisk. Altså. Tusagaq nuannerluinnarpoq, ila immaqa erninermi sulinngiffeqaqqinniaannaraanni. Tusagaq nuanneqaaq, taamaattoqarnissaami amigaataaginnarpoq. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut, tassa sorsuffiusuni sakkutuusimasut nunatsinniittut 100-t sinnerpaat. Taakkua ilagaat Nuummiu Jakob Wichmann, taannami sakkutuutut Kosovomut aallartitaanikuuvoq. Nunatsinnilu sakkutuunik nunanut allanut aallartitaasimasunik ataatsimoortitserusullutik suliniuteqartut nunatsinneeqammisut taassuma nuannaarutigai. Jakob Wichmann maani Nuummi silagissuarmi naapipparput. Imali eqqissisimatigisumik avatangiiseqartuaannarnikuunngilaq. Taannami nunami allami sorsuffiusumi sakkutuujunikuuvoq. Jeg kan godt fortryde det en gang imellem. Ilaannikkut ugguarisinnaasarpara, kisianni ullumikkut kinaaninnut tunngavileeqataanikuuvoq. 41-nik ukiulik Bornholmimi nammineq kajumissutsiminik ukioq 1999-imi sakkutuunngoqqaarpoq. Kosovomi sakkutuutut 2000-imi ukiup affaanik sivisussuseqartumik aallartitaavoq. Jeg har fået et andet syn på Aallaasit qoorortuullu allatut isigilernikuuakka, nalunnginnakkimmi inuunermik kipisitsisinnaasut, taamaasilluni aatsaat ukiorpassuit qaangiummata aavariaqqissinnaanngorpunga. Sorsuffiusumi inuiaat marluk imminnut akerleriittut immikkoortissallugit akisussaaffiginikuuaa. Sorsuffiusumeereerlunilu nunatsinnut uterami artorsaateqarsimalluni oqaluttuarpoq. Når man kommer tilbage til det civile liv. Sakkutuujunnaarluni ulluinnarmut uterluni inoqatit ajornartorsiutaat tusaallugit isumaqanngitsutut misiginartarput, uagummi nuanninngitsunik atugaqarnikuugatta. Taamaammat taamani kamalertarnikuuvunga, qujanartumilli taakku ullumikkut qaangernikuuakka. Aqqusaagarinikuusaalu imaannaasimanngitsut oqaluttuarpoq. Så kan jeg godt få flashbacks. Jeg kan godt blive rigtig ked af det. Og sur. Utersaartoorsinnaasarpunga aliasuttorujussuusinnaasarlungalu kamassimallungalu. Imigassartortorujussuunikuuvunga piffissamilu sivisuumi atugarinerani imminut sequtsingajannikuullunga. Tamanna sakkortunikuuvoq uannuunnaanngitsoq, avatangiisinnulli ilaquttannullu sakkortusinnaasarnikuuvoq. Misigisanili sakkortusimasut imminerminut iluaqutaasorujussuusinnaasartut oqarpoq. Jeg er ikke bange for at tage svære beslutninger den dag i dag. Qimaatsunik aalajangiisinnaanissara ullumikkut ersiginngilara, sakkutuunerma kingorna tamanna iluaqutigaara. Det har gjort godt. Taamaattumik Gert Sloth Berthelsen ilaasalu nunatsinni nunanut allanut sakkutuutut aallartitaasimasunik ujarlernerat attaveqaqatigiittoqarnerulernissaanillu anguniagaqarnerat Jakob Wichmannip nuannaarutigaa. Jeg har oplevet det på den måde, jeg bare kan sidde og snakke med dem, uden at skulle forklare. Nassuiaasariaqarnani oqaloqatigisinnaallugit nammineq maluginiarnikuuara, oqaluttuarfigisariaqarnagit nalunnginnakku aamma taakku assingusumik misigisaqarnikuusut. Tamanna uannut eqqissiallatsitsisarpoq, suut tamaasa suunngitsullu oqallisigisinnaallugit. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut nunatsinniittut nalunaarsorneqarsimasut maanna 104-aasut sakkutuusimasunik ujarlernermi suliniuteqartut paasissutissiissutigaat. Nannut pingajoqqat ukua Qeqertarsuatsiaat ungasinngisannguanut ataasinngormalli uteqattaareersullu tallimanngormat ullaakkut aallaaneqarput. Nanoq Arnaviaq piaraalu marluk nunaqarfiup eqqannguani qeqertamiitut ataasinngormat siumorneqarput. Tamatuma kingorna arlaleriarlutik qimaatinneqarput. Nunaqarfiulli ungasinngisaanut utertuarlutik. Tallimanngormalli ullaakkut nunaqarfiup iluaniittut unnuaanilu kalaaliminiarfimmi illullu silataani nerisimasut naammattoorneqarput. Tamatumalu kingorna nanoq piaraalu siulliullugit aallaaneqarput, piararlu kingulleq qimaasoq kingulliullugu toqunneqarluni. Nannut nunaqarfiup ungasinngisaanut pimmatali innuttaasut ernumasimaqaat. Tallimanngormallu ullaakkut nunaqarfiup iluaniilersimammata annilaarsimaqalutik. Nannut piarallit pisarineqaqqusaanngillat inoqarfinnullu qanillattortut uteqqiasullu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmit akuersisoqarneratigut pisarineqarsinnaapput. Naalakkersuisoq imaluunniit kiffartuussisoq oqaaseq naalakkersuisoq kiffartuussisumik taarserneqassanersoq Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni oqaluuserineqartussanngorpoq. Tamannalumi aqqusinermi naapitatta ilaasa isumaqatigaat ilaasa naalakkersuisoq attatiinnerusuppaat ilaasalu isummerfigiuminaatippaat. Naalakkersuisut uummariartilersut. Una angut kiffartuussisunut siulittaasunngussava? Imaluunniit una angut ineqarnermut attaveqatigiinnermullu kiffartuussisunngussavat? Mit bedste gæt er, at Inatsisartuni ilaasortaq Tilly Martinussen suleqatigiissitsisut isumaqarpoq oqaaseq kiffartuussisoq tulluarnerusoq. Inimilu uani oqaaseq naalakkersuisoq kiffartuussisumik taarserneqassasoq Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaanni oqaluuserisassanngortippaa. Suleqanngilanga. Kina taamak siunnersuuteqarnersoq aqqusinermi naapitatta ilaasa nalunngereerpaat. Taanna Tilly. Uanga naalakkersuisoq tulluartinnerpaarpaavara taanna taagigitik. Isumaqarpunga Tilly Martinussen isumaa ajunngitsorujussuarmik eqqarsarsimasoq. Tassa taanna uanga akisinnaanngilara, eqqarsarnarseqqaagama tamakkua Inatsisartukkut naalakkersuisukkut. Uanga kiffartuussisut piginerivara. Naalakkersuisut taama tulluatsisartigisut qulanngorpasittut. Qaqortoq Kommunimi pitalliunga. Oqaaserli kiffartuussisoq aqqusinermi naapitatta ilaata tulluartuusorinngivippaa. Kiffartuussisarpugut ineqatitsinnut. Taamaammat naalakkersuisoq attatiinnarusuppaa. Kiffartuussisut allarujussuartut isumaqartippara. Soorlu kiffartuussisarpugut inuiaqatitsinnut. Kisianni naalakkersuisarnut tunngatillugu kiffartuussisumik taagarneqarnissaa isumaqatiginngilara. Naqisimanninnarmik uanga tunngassuteqartinngilara naalakkersuisuuneq. Kiffartuussineq taanna inuiaqatitsinnut atornissaa oqaatigisarpara. Oqaaserli kiffartuussisoq tulluarnerusoq ilaat isumaqarput. Taava isumaqarama tassa taanna aamma ajunngitsoq oqaaseq kiffartuussisoq. Taava inuiaqatigiinni kiffartuussisuugami. Naqisimanngippasittut pinngikkaluarlutik taanna tulluarsorinnginnatta imaattoq. Naalakkersuisoq. Kiffartuussisut inuiaqatigiinni kiffartuussineq imaattoq. Tulluartinneruvoq. Nalornigaluartorli naggataatigut nalornivallaarunnaarpoq. Kiffartuussisut immaqa. Ilimanarsinnaassasoq taanna naalakkersuisunut asikkianngoqqavunga. Taamatut. Neriuppunga kiffartuussilluarnerulissasi inuiaqatigiinnut. Oqaaseq naalakkersuisoq atorunnaarlugu kiffartuussisoq atorneqalissanersoq novembarip 24-ani aatsaat Inatsisartut isummerfigisassaagamikkit Inatsisartunut ilaasortat eqqarsarluarnissaminut suli periarfissaqarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.